travailler là. Dernier. Balance message. On peut pas les récup si tu veux. Munitions au max.
voir le bug des autres. J'essaie de les rentrer au milieu, comme ça je suis au milieu. Oh, les sont de temps ça. Si tu veux, tu peux le pouvoir courir vite. Oh l'enculé, il m'a ramené en milieu. Ah. Sounds like you're standing up. Bye bye. Tu fais quoi? C'est bon. Voilà, c'est bon. Reste en tête. Non, là ça ne va pas. La seule personne qui peut me suivre sur le BO2, c'est ma petite sœur. Munitions au max. J'étais pas sûr que c'était ça. Ouais, j'étais pas sûr que c'était des... Ouais, je vais lancer le robot. Ouais, je lance pas les gars.
Ouais, c'est les blancs. Il y en a un qui est parti, mais je sais pas qui c'est qui a rejoint. Il a rejoint. Ah, il s'est branché un câble, je sais pas trop quoi. J'ai pas le temps de finir ma repas. Hier j'ai eu un bug hier, alors hier. Parce que hier j'avais pris le singe, et quand je suis revenu j'avais récupéré le singe. Hier j'ai eu un bug alors. Parce que hier quand j'avais les singes et puis je suis revenu là, je suis au-dessus là. J'ai récupéré les singes. Ah non, c'est pas grave, je suis pas allé à dans un coin. Je sais pas si après c'est pas dans toi, je sais pas si j'avais les... C'est bizarre, moi j'étais encore à la télé, j'avais des trucs qui m'avaient gardé.
pas me tomber. Comme ça m'évite de perdre la troisième arme et on va stopper. Pas capé.
en même temps. Bloqué à Maston. Ah ça va, on a pratiquement le même point de machin.